Ma natuke palun enda tähelepanu, et ma natuke räägin siis muuseumist ja muuseumi ideest ja sellest kohast, et kus me praegu oleme. Minu nimi on Kristiina Lemmel ja mina olen Linna muuseumi perenaine ja ühtlasi ka selle talu, mis siin on Prastori talu perenaine. Ja see koht, kus me praegu siin oleme, see on Prastori talu regi.